classe égale à HRL Nathalie Simon, comme à son habitude, se démènera ce soir dans Fort Boyard pour récolter un maximum d'argent pour l'association Sérum. L'ancienne championne de France de planche à voile, en 1986, et animatrice de 56 ans est une férue de sport. Toujours pleine d'énergie, elle est constamment d'attaque pour partir à l'aventure et se dépenser. Cette envie d'adrénaline. Nathalie Simon l'a transmise à sa fille Nina, 23 ans, et à son mari Tanguy Dadon. Et oui, dans la famille, on est sportif ou on ne l'est pas. Sur Instagram, celle qui présentait la carte au trésor sur France 3 a dévoilé des clichés d'elle en plein triathlon avec sa fille Nina. La Carquera, une course dans le village de Carquerane de plus de 10 km organisée par notre club de tri-tri Academy Coaching avec des températures plutôt hautes. Nous avions décidé de courir ensemble pour une fois et c'était super top. Merci chérie et merci à tous nos supporters sur le bord de la route. Écrit-elle en légende d'une série de photos datant du 14 juillet dernier. Au mois de mai, Nathalie Simon a partagé une photo très intime d'elle, allongée sur la plage. Elle est à côté de son époux, en maillot de bain. Main dans la main, le couple est en vacances sur la presqu'île de Gien. Tanguy Dadon est lui aussi un grand amateur de sport et pratique plusieurs disciplines. Sur son compte Instagram, il montre ses sorties en mer, sa planche sous le bras. Lorsqu'il ne pique pas une tête à la piscine avec son épouse, le papa de Nina court. Fait du vélo ou bien se lance dans une randonnée épique. Pour célébrer leur anniversaire de mariage, la présentatrice a posté un long message à l'intention de celui qui partage sa vie depuis 35 ans. Accompagné d'une photo de la cérémonie. 27 décembre 1986 Wow, mais ça fait tellement longtemps que je n'ose plus compter. Point. Noce d'ambre me glisse-t-on dans l'oreillette. Mais ce qui est fou, c'est que j'ai vraiment l'impression que c'était hier. Tant d'années de nous, mais c'est dingue. Continuons donc à ne pas nous ennuyer. À rêver, à lire, à courir, à pédaler, à quitter, à nager, à plancher. À skier, à naviguer, à voyager, à continuer à nous aimer. Hasta la vida, me corazón.